Boss, ano masabi mo? Mikos. Mikos. Ito si Mikos na yan! Madam. Sundaw tayo. Mikos na yan! Mikos na to. Dami ngayon, no? Dami wala mga ginagawa. Original or Duplicate. Duplicate to. Oo. May duha daw, Uy, duha. ano ba? Sige lang. Tanggalin mo na yan, ano na yan. Picture mo na. Guys, sakay punta. To the moon. Ha? Sandali lang, mamaya na picture muna. Oo. May makres. Kunting makres lang, boss. Hindi mong mababalik. Guys, Ano? uniform. Okay.